Nkhani yokhuza ndi chisankho chimene chinachitika ku dziko la Tanzania panali pa 29 October 2025. Ambiri ife ndoti siyachilendo nkhani imene tikuitsatira bwino komanso ndithu mmene zikukhalira ku dziko limene la Tanzania. Ndeno bungwe limene limayendesa chisankho kumeneko limene limadziwika zonena kuti National Electoral Commission kapena kuna zoti NEC abwera ndithu kuzalengeza zotsatira za chisankho zimenezo. Ndipo tengera ndimene akulengezera kumeneko maka ndithu alengezera akunena zonena kuti president wa kumeneko amene ndi incumbent president amene ndi Samia Suluhu Hassan akuti ndithu ndi amene apambana pa chisankho chimenecho. Iwo ndithu apeza 98% ya mavoti onse ndithu amene anaponyedwa kumeneko. Ndefunso nkumati kodi amapikisana ndi ndani maka posatira ndithu kuti kumeneko zipani zikuluzikulu zotsutsa boma ndekuti zonse ndithu anazipanga disqualify komanso kumeneko tikutsatira bwino kuti kuli protest unrest nde akubwera ndithu amene akumalengeza zotsatira za chisankho chonsecho ndithu anthu ena ake kumeneko sakukondwera ndimene ndithu chisankho chimenecho chayendera. Nde mwachidule chabe mbiri yokhuza ndi chisankho chimenechi ku dziko la Tanzania kodiso ndi zipani zingati zimene ndithu zinapangidwa disqualify. Zipani zikuluzikulu kumeneko ziliko ndithu zitatu: chipani cholamula chimene chimadziwika zonena kuti chama cha mapinduzi kapena mwachidule amangoti CCM. Ndete kuli chipani chotsutsa boma chachikulu chimene chimadziwika zonena kuti Chidema. Chipani chimenechi cha Chidema mtsogoleri wake ndi Tundu Lissu pamene ndithu vice wake ndi John Heche. Kopano chipani chimenechi chinapangidwa ndithu disqualify pa zifukwa ndithu zimene tizifotokozere mkati mwa nkhani imeneyi. Komanso ndithu mtsogoleri wake amene ndi Tundu Lissu anali ndithu ku ndende pa nthawi imeneyi chisankho chimenechi chimachitika kumene ku dziko la Tanzania. Chipani chachiwiri ku zipani ndithu zotsutsa chachikulu ndekuti chimadziwika zonena kuti ACT Wazalendo ena mangoti ACT Wazalendo. Chipani chimenechi chimatsogoledwa ndi mtsogoleri wake amene zina lake limadziwika zonena kuti Luhanga Mpina. Ndena yonso ndithu pa chisankho chimenecho anachipanga disqualify zifukwa zake ndithu tizifotokozera bwinobwino kuti mudzimvesese bwinobwino kuti kodi chinachitika ndi chani. Okay, nkhani ndona kuti kumeneku incumbent kumeneku maka president amene ndi Samia Suluhu Hassan ataona zonena kuti kuli ndithu mpikisano waukulu kuti pali kuthekera konena kuti sangathe kupambana pa chisankho chimenecho, anayamba ndithu kupanga njira zonena kuti zipani zotsutsa maka ndithu zipani zikuluzikulu kumeneko awapane mpaka ndithu apange disqualify ndi cholinga choti pa chisankho ndekuti opposition yamphamvu isazakhale kumeneko. Nde m'malo mwake anagwiritsa ntchito bungwe limene limayendesa chisankho kumeneko limene kuti NEC munali mu chaka cha 2024 ndi anabweretsa ndithu malamulo kumeneko. Nde malamulo amenewo amanena zonena kuti akuluakulu kapena kuti ma commissioners kumeneko azisankhidwa ndi mtsogoleri wa dziko. Nde atadusisa lamulo limenelo zipani zotsutsa zinazo zonena kuti anthu amene angasankhidwe ku bungwe limene loyendesa chisankho ndi kuti akhala zonena kuti ntchito zawo azitumikira ndithu chipani cholamula cha CCM. Malo mwake ndithu zipani zimezi anayamba kuchita zionesero kutsutsana ndi lamulo limene linakhazikitsidwalo. Nde zinapezeka zonena kuti akuluakulu maka amasogolera zipani zimenezi amene watuti kuti Tundu Lissu anazapeza zoti ndithu anagwidwa ndi kupitisidwa ku polisi. Nde milandu yawo inakhala ndithu ikuyenda ku mabwalo a milandu koma chifukwa choti nangasiboma linali mphamvu kwambiri ndi amaonesa zoti awapange ndithu opolisi amene asapezeke ndithu mwayi oti atuluke kumeneko. Ndi anapeza kuti ndi mulandu wa treason afuna ndithu kuwukira boma. Milandu imeneyi inaweruzidwa ndithu mu khoti munali maka mwezi wa April umenemu chaka chino cha 2025. Nde wachiwiri wawo amene ndi John Heche nawonso ndithu anapeza zoti amangidwa akalowa ku chitokosi chifukwa choti amalimbikira kuti kukhale ndithu ma reformswo achitike ndithu ku bungwe limene loyendesa chisankholo. Ndi anapeza zoti amenenso ndithu anatola kukaponya mchitokosi. Zotsatira zake ndekuti chipani chawo akuti anachipanga ndithu disqualify. Ndekuti pamenepo chipani champhamvu chotsutsa boma ndekuti anakhala zoti athana nacho pamenepo. Nde kuzabwera chipani chachiwiri chotsutsa boma chimene chinaonekaso ndithu kuti nchamphamvu kumeneko chimene tikuti ncha ACT Wazalendo. Chimenechi nde anachipanga ndithu disqualify zifukwa zake akunena zonena kuti sichinatsatire ndondomeko za ma nominations amene watuti ndi abungwe oyendesa chisankho maka kumeneko la NEC ndi amene anabwera ndithu ndi chigamulo chimenecho. Ndekuti pamenepo zipani zikuluzikulu ziwiri zipani zimene ndekuti za Chidema chimene tikuti chikusogozedwa ndi Tundu Lissu kuphatikizapo ndithu chipani cha ACT Wazalendo ndekuti zonsezi ndithu athana nazo. Nde zipani zimenezi maka chimene cha Chidema akunena zonena kuti zifukwa zina zonena kuti anachipanga disqualify chifukwa chonena kuti anaskana azisogoleri ake kusaini anakana ndithu kusainira code of conduct
ndi amene makosana amene anakana kusaina makaposata ndithu kuti malamulo amene anayikidwa kumeneko amene amaoneka ndithu kuti akukondera chipani cholamula cha CCM ndi zimene zinapangisa kuti makosana amene akane ndithu kusainira ndi malupiro ake akuti chipani chawo anachipanga disqualify chifukwa cha enawo ndi chimene tafotokozera kale kuti amene akuti sanakwanirise ndondomeko za ma nominations. Ndi ku dziko limene la Tanzania zikuoneka ndithu kuti akuluakulu azipani zimene zotsutsa kupatula azitsogoleri amenewo ambiri ndithu akuti amangopeza zoti angosowesedwa ndikuti munthu ameneyo akatero wasowa sazaonekanso ndikuti kaya makaphedwa kazi makakhala bwanji ndikuti sazapezekanso. Kuphatikizapo ndikuti amabungwe amene amamenyera ndithu ufulu wa anthu amenewo amati akangopezeka akangogwiridwa ndikuti akusowesedwa ndikuti anthu amenewo sazapezekanso. Ena amapeza kuti mwina agwidwa ndi apolisi ndikukaponya ndithu muchitokosi. Kuphatikiza pamenepo ndikuti atola nkhani amapezeka zonena kuti angolemba nkhani yokhuzana ndi nkhanza zimene zimachitika kumeneko ndikuti ameneyo amapeza kuti mtola nkhani wasowa sazapezekanso. Ndi zikuoneka ndithu kuti mtsogoleri ameneyi makato president amene akuoneka ndithu kuti amachita nkhanza kwambiri kuchita ndithu nzika za ku dziko la Tanzania. Maka amene ndithu amakhala ma critics a chipani chake cholamula cha CCM ndi zimamvekanso kuti anthu ena ake kumeneko amapezeka zonena kuti amangopengesedwa chani upeza zoti munthu amene amaoneka ndithu kuti anali wamphamvu ku chipani ndikuti angomupengesa akatero njo ndikuti amakhala zoti athana naye ndi imene zimakhalira kumeneko. Ndipo osatira zimezi anthu ndithu amakhala akuona akumva ndithu kuwawa maka osatira azipani zimezi zikuluzikulu zosusa chifukwa ndikuti akuti pa chisankho chimenechi panali ndithu zipani zina tizipani ting'onoting'ono ndatitha kuyerekeza ku Malawi ngati zipani zachina Umodzi Party kapena mwina atsikana anyamata amayi tizipani take ngati timeto ndikuti tonse tinalipo 16 timene ndithu tinakapikisana pa ballot tinapezeka ndithu pa ballot paper. Ndipo pa tsiku lovota zikuoneka ndithu kuti nzika zinayi zokwiya kwambiri pozindikira kuti mayina a zipani zikuluzikulu palibe pa ballot paper. Komanso bungwe limene zimene zimachita tsiku lovota akuti amakondera ndithu chipani cholamula cha CCM. Mapeto ake kunapeza zoti ndithu kwabuka zipolowe kumeneko anthu anayamba kuphwanya zipangizo zimene bungwe la NEC amagwisa ntchito kumeneko maka zovotera komanso kumenya ena mwa akuluakulu amene ndithu amayendesa chisankho chimenecho. Ndi zambiri ndithu timakhala tikuziona mavidiyo amene amakhala kuzungulira tate tingonako ka clip kamodzi kamene kakuonesa ndithu kuti kumeneko zinthu ndithu sizinali bwino sizinayende bwino maka ndithu pa nthawi ya zionesero zimenezi. Hichi ni kituo cha kupiga kura. Hamna kupiga kura hapa. Tupo barabarani kule. Tupo barabarani kule. Taona pamenepo mene zimakhalira anthu ndithu kuonesa kusakondwa ndi mene zayendera nkhani zokuzandiza chisankho. Ndezionesero zimene zinakhala ndithu zikupitirira m'mizinda yambiri kumeneko. Mzinda woyambirira kumene kunabuka makazi polowe zimene kunali ndithu mzinda wa Dar es Salaam. Pamenepo ndikuti panali pa 29 October 2025. Kuchoka pamenepo ndikuti mizinda ina ngati ya Mwanza, Dodoma komanso Arusha ndikuti kumeko ndithu anakhala kupitiriza zionesero zimenezo mpaka na padakali panopa ndikuti makosana amenewa adakali ndithu kunsewu kulimbana ndi apolisi komanso asilikali ankhondo kumene zikuoneka zoti mbali zimezi za nthambi zachitetezo zikukhala ndithu mbali ya chipani cholamula cha CCM. Ndiye tinaona ndithu kuti mizinda ina kunapeza zoti anaotcha ndithu mabasi a anthu amene anali connected ku Wandale. Zambiri ndithu zimene zimakhala connected kwa akuluakulu Wandale komanso ndikuti zina za boma zimakhala zoti zaonongedwa kumeneko. Tithaona kuti dziko lili in total chaos. Ndiye pa zionesero zimenezo kubwera ndithu ripoti kuti kwafa anthu opitirira ndithu 700 amene anapereka ndithu ripoti imeneyo ndi adzipani zosusa boma kumeneko. Komano abungwe la UN anabwera ndithu ndi ripoti limamaliza kuti pa nthawi imene amapereka ripoti imeneyo amati anthu amene afa ndikuti ndi anthu okwana 10. Anthu amene anamwalira makaposata ndithu kuti apolisi komanso asilikali amagwiritsa ntchito ma live ammunition kapena kuti zipolopolo za live kuombera ndithu ma protest amenewo.
komano anapitiriza kunazo kuti pali chiyembekezo chonena kuti anthu amenewo amaka omwalirawo atha ndithu figa yake kuchuluka, pamene ripoti la Amnesty International amanena zoti pa ndime imene amalandira ripoti ndi anthu awiri ndithu amene anamwalira kumeneko. Mmenemo ndithu ndi imene zakhalira makankhani okhudzana ndi chisankho chimene chachitika ndithu ku dziko la Tanzania, chimene bungwe la NEC kumeneko limene limayendetsa chisankho akunena zona kuti incumbent president amene watu ndi Samia Suluhu Hassan ndi amene ndithu apambana pa chisankho chimene chakuti ndi 98%, atagonjetsa ndithu tizipani tina timene akuti tinapikisanawo pa chisankho chimene tizipani timene tinalipo akuti 16. Mwinatu kutheka muli ndi ndemanga pa nkhani imene pamene tinazona kuti chisankho cha ku Tanzania chija chinali ndithu ndi chaos. Alengeza kumeneko kuti mtsogoleri wa dziko la kumene ku Tanzania ndi amene ndithu apambana pa chisankho chimenecho maka atapeza 98% kuposa ndithu zipani zing'ono zimene anapikisanazo zokwana ndithu 16. Ngati maganizo amenewo alipo mutha kufotokoza comment section, koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Sakolera kupanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kufikirani mosavuta.